Ready ka bai? Hi, appíng ager atung kaman takam réngamém. Sé Gully Cricket Part 2 sopé ngo Lob Guru bí kumríksudung. Odokké Gully Cricket Part 2 sém appíng takam réngamé kalíla dupé. Odokké sé Gully Cricket Part 2 sém élé dek taniyé nerkíner kamínsula kaladung. English pé audience, Oxomiya pé dorkok, odokké Mising pé taniyé gíkumsula dung. Ei, okolok todané démpé permission kamap camera dém. Odokké sé silo ngolukké Gully Cricket Part 2 sém cricket match sém kheliyé, émlo kidolu ngolok mon duma, pan duma. Gully Cricket Part 2 sém cricket match sém kheliyé, émlo kidolu ngolok nobokai. Ei, Granto! Aro sékai dungkané, kala bai. Supak émlo kidolu ngolok nobokai bísin khelipé émna gílendubong, odokké émlo kidolu ngolok pan duma, oh, mon duma bísin khelipé émna gílendubong. Hai, anyi pak dé son émlo kidolu ngabong. Rokko émlo ki émlo ki émna lugolun. Hei, no majo dulu to em dumalang. Odokké réngama, silo ngolukké cricket match sém khelinam mul karon dé hoise mamo kutkut. आँख नशीली, रूप अनोखा, लड़की है या गुड़ की डली है। Mamo kutkut mé, nobokai bísin kalíksudak, mon duma bísin kalíksudak. Odokké mamo kutkut bísin, nobokai bísin kalíksudak, mon duma bísin kalíksudak. Édémpila decide lamala sé khel sém khelaidung. Odokké sékoi jikiyé ji bí ai payé mamo kutkut mé. Sa, kai réngama, ngolu khel sém kapolai. Odokké supak ngolu nobokai kolok asin dé ngo taiyé. Acha nobokai, what's on your mind? When did you begin to play cricket? Do you think might you own this game? Tell me. Who do you think will win the game? Mising pé luto. Koyok lubung English pé toking mogela ku supak Mising pé lutom sangkangkun. Sé khel sém jikigela no kutkun mé papé émna masudan. Hey, bat ball kamap cricket ém kelilamang. Kutkun mé pamang, ngo turlamang. Stump lam kur umpire dudak, kutkun bulu ngo asin so dudak. No ball, wide ball, dead ball. Kutkun mé sékai rotpu mé mulo, bung alak soko dead hole. Hey, na mage Virat Kohli kémpé masuyok. Kutkut bí koyém na kayém nokkom na masuyok. Hey, ngolu umpire darputi arak. Kutkut bí umpire ngom mayarak, ngom mayarak. Oi, cricket khello kamil kam stump soidar ko dudak. Mamil mayamilo, kutkut kasin dosa, mon dumap dudak, mon dumap dudak. Packet ara biscuit dung, packet ara biscuit dung, ek ek do petticoat dung, kutkut ni asin do nobokai bí dung, nobokai kasin do kutkut bí dung. Ei, dupo to. Dupo to. Nolum supak ngo okai okai tatgol dudak do, ngo pak tet pagi. Toss to bo, khelila ba, aiye bo pa. Lalen to. Lalen to toss dém. Hey, toss dém lalen to. Toss dém ne. Sidé nobokai. Chem numang poisang toss dém pak ludung. Poisang toss dém ne. Séna nobokai. Sélen mulo, ngo fielding. Sélen mulo, ngo batting. Ayen. Aiye. Aida. Okolan poisa. En, longkung okolok poisa 1 toka langgel no bitoku mamalan. Silom pick up takun en. Supak, sé Hindi pé sikor pan masala len mulo ngo batting. English pé sikor pan masala len mulo ngo fielding. Ayen. Aida. Hobo, hobo. Supak, nok team dak kobi. Sanikkum lato. Posoyok, dakto. Kapisin mang dakto. Ngolum taposok lagi ye. Sékop lakto ji. Érém no lugam muloi, nol batting abo. Oi, asal tu sutang am do pipak lagi asu. Ngol jiki mulo, mamo kutkun mé, nom ngo bisu ye. Dakto gamuyo. Sorok to, sorok to. Sékop lakto, sékop lakto. Ngoluk team dé. Hei, burop tu, burop tu, burop tu, burop tu. Sémmarpé tubi pamang. Hi darling, kélénga. Kal tos lang lai tubi bon. Kélém kiri tubo pan. Hey, mama kutkut, sabar karo. Sikurdin gíbin mara. Émpéi sé kélém jikigela, no lang immo bati kéliyeku cricket ém. Sékop jikiyén bí payé kutkut, sékop hariyén bí gapayé petikut. Ei, norung, norung, ei, kabotomang, kabotomang. Norung. Ei, dupoto, gonite kéli meli ka, dupoto. Sékop jikiyén bí payé kutkut. Sékop hariyén bí gapayé petikut. Ei, kaboma, ei, kaboma. Ei, aropé, nok teko uni kara ho, golabi ho to. Ei, teta, teta. Hobang laki. Sékop jikiyén bí payé kutkut, sékop hariyén bí gapayé petikut. Ei, norung, norung, norung. Supak semi final, supak final last. Aida. Supak last dé. Ei, supak ngolu manimang dé. Sékop jikiyén bí payé kutkut, sékop hariyén bí gapayé petikut. Supak alé ngolukké monduma panduma saranna tupta bisamna buari gabonalé supak batting dubong. Supak alé ngolukké aki petuana dopsona Nobo kai bí fielding na dubong. Alé darputiané, Isor kapé madam runa malé, supak umpire dakko dagladung. Hey, Hansulang. Supak je dukkamang. Ngom tengnikin mana bai nomaran. Sém kato. Ai, yamnam layém sémpé idan. Ngo yamnam lalu lamada. Nok éraré bol borop somjai niklam ngo latan. Supak ngom ki judan jomku nogor bo dik lal sangam tibegla duji. Ai ngo so siben ager ko gergol dumada. Nom turbonam légang mén ngo so shooting ko itasul dung. Aida, silo kolok kakmamel divorce. Nokkam binang lagi babu. Hey! Nokkom yu. Gelakka. Aru gelakka. Aru gelakka. Aru gelakka. Aru gelakka. Kapisin mang, uru mapin ko dolang kupa. Kapin dan yan la. Ei, Panduma, darap tabo. Ei, Isora. Ai, kabon nolu. Ready. Bolem, bolem, bolem. Hey, okam la lutam nom kaimani. Hey, out! Hey, out! Hey, out! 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 Ai, stump dém ball dé touch mangamala. Hey, out ém dumala. Umpire decision is last and final decision. You go now back place. Chupchap sitting. Mother fucking Gulapi. You go. You go, Gulapi. Mother. You talking complete. Ball, darling. Darling. Yes. You continue ball, darling. Démnamém nandar yarpé gerak kapin umpire kon. Ngo anglíng samal bojiya munsu. No otkang aiyengkang. Ngo koyuké bung Isor billa galing siyebo. Ngonom ngonom peleklan dung. Rajo. Mari romam dotik sito. Bím kalang ngo. Bag dé mari danye ku ngo. Ei, ei, sogapto, sogapto, ball dém sogapto, sogapto. Ei, sogapto. Ball dém sogapto. Ei. Ei, kapil sogapto man? No, kaidém no sunanem ségop Tayum Balum bí gakil duyen. Tayum Balum. Mama Bosoning number lagidang ne. Lappung labodam bimuloi, Mama Bosoning number lagi. Kuné keriyém bojaro lekko gom koladan. Barambare kopém na maem padoni. Longkusin no number dém biyém gel ngom bitto imang. Agom ludun. Ngom sin saram ne lenkabo. Ngom sin saram ne lenkabo ai. Out! Out! Oi, Jarputia. No kami tami gela udam bidun. Out! No besi odu malang. Som no kapure kapu mae. At kapa out kan. Oh? Hey! Umpire decision is final and last decision. Nagom lukudun. Hanok char buludung. Out! Second Jarputia ampana den. Out amdung. Out amdung. Nok kampin panduma mondumang shala. Woo! Sang ball ém sang. Sir. Oh, aine ko, ball ém gato. Apa yang ready to? Kaya ko na? Out de sir! Out de sir! Out de sir! Out de sir! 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 Out de sir! Out! Out! Out de sir! Out, out! Out de sir! Out, out! Out de sir! Out, out! Out de sir! Out de sir! Out, out! Out de sir! Out de sir! Out de sir! Out, out! Out de sir! Out, out, out! Out de sir! Out! Out de sir! Out! Out de sir! Out, out! Supak ngolukké Monduma Pandumak team dé out ém kabo. Odokké supak Amloki dolung olok Bengma Tumané orto kamané ekdom dopsungar nampé kanam. Nobokai bí supak batting ye. Nobokai bí. Nobokai, sé cricket match sém kheli gela no mama kutkumna papam na masudan. No bye bye, only hi hi. My name is Nobokai. Kapil pa mai ngo. Acha, odokké sé cricket match sém no kapé jikipam na masudan? Kapil jiki main ngo. Acha Nobokai, cricket ém kapé khelidan édém ajjoko ngoluk Lop Guru opiyém léngkan biyamílo. Ngolu cricket ém khelido émna. Sémé bat dém ladak. Style sémé tak tak. Odokké mama Sangma ném sémé ladar gela. Du:po:tok. Exercise kipé du:po:tok. Gato. Du:po:tai. Ngoluk tu. Hello. Aropé élém kapé? Oi, oi. Yamém gawé ka apa ko tonno lélang. Gato. Hey! Okkom no ila dun, gatabo? Ai kabon. Total complete kabon. Complete, all complete, gatabo? Hey, no ball, no ball. Hey, kam no ball kan? Ball dé no ball mang, nokké dé pak silo kolokké no ball bo. Hey. Dukto, dukto, dukto. Jai Shri Ram. Out, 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 sir. Lukalam nosin pasupo. Kapidun paglama bidun. Lekkému pagda gada. Kapidun paglama bidun. Kapidun paglama bidun. Nopu. Ayo kélitok. Mondo mangkadem pem. Nokké pak deko tiada. Hei asin dépak. Supamun energy angkan. Ei, ball ém gatok. Ala, réngama. Nobo kaibí bat dok damtísumala, aík bat tokki damabomdung. Ortho kamana bengma tumana nobo kaibí. Wai! Supak, nobo kaibí Akashvani Dibrugarh to dampulukto. Odokké supak ball ém paikusan panggumasan édém kinmang. Odokké mamo kutkunmé sék paisong édém si ngo kinmang. Odokké supak réngama. Gulapi bí ball ém magotílung, magotílung, kanggotílung. Kinmang ball ém paikune pangkumane. Ball ém magabla tokumama, yokpak duda. Ai, no kapé supak ball ém magabla tokumane, lomto. Kap ball apí koi magabla tokumane, Gulapi. Makkorang makal katong no. Paine pamaine. Hera masu pongko baro pongo. Kap ball apí koi magabla tokumane ai. Hei, mon man keringa. Réngama, supak gedai kaure sin maladung, odokké monduma sin madum suldung, odokké sé ball ém pangkuma mílo khel sé kapíyén édém ngolu kapolai. Ai nolu ami kíré ami gene mar bole ne ai. Hai, Gulapi ne sé. Masukar kapo to kai. So ngango to. Sobum bole dungkan dagda. Are, kapikan kamo jung jung kan. Dhoni tok switch dé meke opak to ne. Gulapi. Are? Ai nobban no kapikan jibon so kangkímana pé pamsaro ne pil duje. Ai no bakom dé kula kuli lutopan. Nok kanan dé no kangkuma bo dé. Obo. Nopé kapikan, no corona vaccine ingnam pil duje. Makkor korno gérgé, nolu kaiktan, ngom kaiktan. Sé mamo kutkut original koine sinma, original milbo sinma. Odok mador lok dune re. Bak re. Nobo kaiye, sé match sém nolu matobong. Match sém ngokko dopak nolu kelite boi. Hele réngama, mamo kutkut bo Nobo kaimé kalík sula. Nobo kaiké logot do damun kumam naidung. Kintu, Nobo kai bí kinpadung mamo kutkut bí, né sinmang, milbo sinmang. Édémpila supak, sé khel sé, sogolok dupoye.